Afonso dos Santos hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira, kinta ne'e iha kuartél Unidade Espesiál Polísia Bairru Pité, relasiona ho preokupasaun Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Majór Jenerál Lere Anan Timur, ne'ebé mak antes ne'e deklara iha Palásiu Prezidensiál katak, Komandante Unidade Espesiál Polísia lakohi atu rezolve problema entre Batallaun Orden Públika ho Polísia Militár. Hatán ba preokupasaun ne'e Afonso dos Santos hateten, nia parte konkorda rezolve problema ne'e internamente, la presiza lori ba tribunál, maibé ne'e kompeténsia líder másimu Komandu Jerál PNTL mak sei bele ko'alia sai. Ha'u hanoin ne'e prosesu institusionál, tanba instituisaun rua ne'e. Hakarak ka lakohi, prosesu ne'e tuir institusionál. Dehan la'ós lakohi rezolve lae. Ha'u foin mak tama servisu horisehik. Ha'u férias tanba ha'u-nia inan mate. Ne'ebé statement ne'ebé maka ha'u-nia maun boot, maun Lere fó sai ne'e. Ema ruma mak fó informasaun la loos. Ne'ebé atu halo konferénsia pers ne'e, Komandante Jerál ho Xefe Estadu Maiór. Ami sira iha kraik ne'e labele fó statement kona-ba asuntu ida-ne'e. Tanba ne'e problema instituisaun. Rezolve. Rezolve internál. Ida-ne'e mak lia loos. Ita lori malu ba tribunál kona-ba saida nian. Hakarak lakohi ba oin ba kotuk, instituisaun rua ne'e mak servisu hamutuk ba país ida-ne'e. Entende malu. Ida-ne'e mak loos. OEP nia misaun ne'e klaru atu serví no proteje, ne'ebé ami hala'o nafatin misaun. I kolaborasaun entre forsa ne'e mós la'o nafatin. Ha'u husu ba públiku labele be pániku demais ho problema ki'ikoan ida-ne'e. Ami dehan jenerál na'in-rua iha leten ne'e atu rezolve problema ne'e. Ne'e problema hotu ona. Se dehan ohin dehan ami hamutuk dehan halo limpeza, ami prontu hamutuk. Ohin ba hakuak malu, hakuak malu. Ita-nia sé. Instituisaun nasaun ne'e, ne'e rua ne'e, ne'e servisu ne'e saida. Entroza malu, servisu hamutuk. Problema hanesan ne'e ita rezolve lalais hotu ona. Ita-boot sira haree, sira rezolve tiha ona iha terrenu. I ha'u agradese ba sira. Sira iha ne'ebá, la halo konfrontu ba malu to. Hotu sira tuur hamutuk, ida-idak fila ba nia komandu. Problema entre membru Polísia Militár ho Polísia Batallaun Orden Públika ne'e akontese iha Becusse, iha loron 2 fulan Novembru tinan ne'e. Iha akontesimentu ne'e hetan gravasaun husi kámera CCTV, no agora daudaun vídeo ne'e sai virál iha públiku nia matan. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN.